23-гӀа де ду-кх вайн тахана. Иштта техника тӀелой, администраци хир йолччохь хьакхъяьча болх беш ю-кх. Иза Дала мукъалахь, ахьане а йолалур ю-кх къаьстта йолчу агӀор. Февраль беттан хьалхара де ду. Метта хьа а даьхкина, хӀара техника йоккхаза хьа а ялийна. ХӀинца кхузара, хӀара некъ дӀаболабан гӀерташ лахь, дуьххьара бел дӀаухкур. Лахахь иштта километр, ах километр хиллал табеш хьадаьхкинера тхо. Кхузара хӀара подъём дӀа а йолуш, хӀинца келнаг баккха безаш бу кхузара. Меттиг онда ю чӀогӀа. Кхузара хьовсур ду. Ахьмад йоккха шен БДС тӀехь чу воьссина и дӀогара. Чу вуссийла и шена. ХӀинца Дала мукъалахь. Иштта дӀа. Цхьа 20 метр кхин чолхе юра. ТӀулг болуш ю, мелла а иштта на подъём йолуш. Кхуза дегӀ доьшул тӀаьхьа Дала мукъалахь аьтту хир ду. ХӀинца кхуза шена сехьавала амал бан волу хир. Экскаватор дика хир яра кхузахь. Вай бульдозер оперативный просторе йолуш вал кхинца. АлхьамдулиллахӀ. Селхана иштта делкъа хенахь дӀаволавеллера тхоьши кхуза. Тахана иштта цхьа шина сахьтехь болх бина. ХӀинца тӀулг богӀа а бина, Дала мукъалахь. Сехьаяьлла ала мегар долуш ю-кх хӀара. Со тӀехь леттарг хьалхалера некъа кхача ду. ТӀаккха иза меттигехь цхьа тӀулг сарахь яра иштта чу. ХӀара юха еш ваьллера бульдозер. И дӀо чу а йоьссина новкъа. Цхьа меттиг шена тӀе ван некъ баьккхина, болх беш ву Ахьмад. Дала мукъалахь хӀинца цхьа 3-4 метр. Метр кхоьхьа дӀаваьллачул тӀаьхьа, тӀаккха Дала мукъалахь дӀахецар ю бульдозер иштта. Некъ боккхуш кхачан тӀе лане. Эццу бухахь лаьтташ ю важа бӀов. Эццу дог. Диччу къаьхьа цхьа жима хьагуш ю и. Иштта тхо тӀехула дегӀа а довла дӀагӀур ду Дала мукъалахь, Дала дагӀийтахь. 2023-чу шеран шолгӀачу беттан 3-гӀа де ду вайн тахана. Иштта меттигахь, ТӀери чохь болх беш ду-кх тхо. ХӀара цхьа чӀогӀа хьашт доцуш йитина лекха ирхо яра кхузахь, хӀинца хӀара ах а еш. Кху тӀехь болх беш ю хӀара бульдозер. Элпа тӀекхачале. ШолгӀаниг эццахь оха баккхаболийначу некъа тӀехь болх беш ю. ХӀинца хӀара Ирхо ю аха ящик хӀара тӀус. АлхьамдулиллахӀ, кхин бухкъа деш йоллера экскаватор кхузахь. ХӀара табина хьоста болу меттиг ю. ХӀинца вай бульдозер кху меттигахь оцу къин чу тата шена мас йоккхуш йолу. АлхьамдулиллахӀ, ашана тӀулг бора, дика йогӀало меттиг. Шорта мас а хьаелла, хьайолуш ю. ХӀара хӀинца тхо хьадуьйладелчхьана, шолгӀа хьоста бу кхуш, хӀара некъан тача хадий сегӀа болуш. И дӀо цхьанал сий долу хьадаьхкина тхо дика. Йо меттигахьа, иштта боьттанаш тӀулган, хьостан боьттанаш тӀулган тӀера хьайс цхьа метр, ах метр бен кхин меттиг яц. ХӀокху агӀор кӀорга Ӏин ду. Иштта чу цхьа иттех метр. ХӀинца кхузахь сайн ницкъ кхочург дагӀеш дохку тхо. Тахана февраль беттан 13-гӀа де ду. Со иштта болх беш йолу тракторна йоккха пионерки тӀехь уллохула тӀехваьлла хьавеана, йоккха некъа тачина тӀехула хьавеана ву. Цхьа ши-кхо бӀе метр цул хьалхаваьлла со. Пионерка а яьккхина ву хӀинца кху новкъахь йиъ бӀе, ах бӀе метр. Кхуш маршрутехула шозза чекхваьлла хилла вара со, делахь и трактор улле мел кхочу а, хьалха дӀа а оьцуш, хьажа везаш хуьлу-кх. Болх беш хьайогӀуш хуьлу трактор ву гӀолехь гойту. Хьал мичахь таӀа веза, ахь мичахь таӀа веза. ХӀинца хӀара меттиг чӀогӀа тӀулг болуш меттиг ю. ДӀо лакхара, буьхьа меттера чу догӀуш. ХӀара тӀулг дукха ду. Дала мукъалахь. Хуу дина кхуш дӀа дегӀа дайр ду. И дӀо оцу буьхьа меттехь, самый высокий точки тӀехь. Шлагбаум йолччигара иштта ахь догӀуш долу дукъ ду кхара, тӀулг дукъ. Кхин а дегӀа ю иштта тӀулг болуш. Иштта цхьа ши-кхо бӀе метр хилла меттиг ю хӀара. Дала мукъалахь, дегӀа довлур ду вай кхуш. ХӀара хӀинца тӀехула хьавогӀург хьалхалера тача ду. Аьтта агӀо. Ша берг тӀулг лам бу. Иштта хьагуш. Далахь, Дала мукъалахь. Вай хьекъалций, хьуьнарций, доьналций даьхкина дац, я диъ-пхиъ шарахь, я лам чохь я некъаш дохуш, Дала гӀо а деш, дӀа чекхдийлина ду, дӀагӀоьртинчул Дала мукъалахь, Делан гӀоьнца кхуш дӀа чекхдевр ду-кх вай. Иштта дӀалаьттарг ша верг а тӀулг тарх бу. Иштта сих-сийсаза боккхуш лам чохь хенан хӀоттам. Ӏаьнан заман чохь хӀетте а. Делкъан хиллалц ша бӀаьсте яьлча санна къегина малх бара. ХӀинца 12 догӀуш ло ду-кх. Кхузахь цул ахьа диллина хӀинцале. Ма меттигера хьоста болчухула чу дицкъеш доккху тхо. И дехьара берда, хӀара сехьара берда вуно онда болуш. Уггар бу кхузахь берг. Йоккхаза лах чохь Ӏин ду. Хьан тоӀийла яц. Иштта дӀа и дӀо ломах хьалаболуш бу хьалхалера шира некъ. Тхо хӀинца иштта доккхаза буххулани, гуттар хьалхалера ширачу некъа тачан тӀехула некъ баккха дӀадуьйладелла иштта дӀа чу воьдуш ву и цхьа бульдозер. ШолгӀа бульдозер. Ва меттигахьа, ва некъа тӀера подъёмаш дӀайохуш кху тӀехь болх беш ю. ХӀинца и дӀо вугар лаххара дуьйна хьала а йолийра подъём. Ва меттигахь уггар лекха точка ю кхин. Тахана февраль беттан 11-гӀа де ду. Иштта меттигахь кхехкаш жижиг ду. ХӀара лаьтташ хьаладиъна бочканаш чохь солярка ду. Иштта дӀабоьдуш болх бу кхузахь. Меттиг, меттиг а хаьаш, кху тӀехь болх беш, сехьа йолуш экскаватор ю. Дехьа дӀа ма вирзина йолуш шанту ю, бульдозер. Важа, Б-10 иза лакха чухулани, оха хӀинца йоккхуш йолу Пионер тӀехь болх беш ю. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхьамдулиллах. Дика болар, Ӏачунна Делан къинхетам бу. Ахьмад ву-кх шен Б-10-ехь хӀинца йоккхаза хьавалавеш. ХӀара тӀулг дехьара тхо долчу агӀор схьабизина болуш. Йо, экскаваторца и дӀа ца баккхуш, цхьа жима меттиг тхан йисана. Бульдозеро цу агӀор дӀатоттур ю и, Дала мукъалахь. ХӀинца хӀара хьалха а ваьккхина. Йоккха меттиг яц, цхьа 3 метр хиллал меттиг ю. Почти дукъ тӀе хьаладевлла девлла. Февраль беттан 25-гӀа де ду. Ткъа меттигехь тхайн болх беш дохкуш ду, тхайн тӀулг болчохь. ХӀинца экскаватор яра, болх беш хӀинца юха а яьккхина. ХӀара бульдозер хьалха яьккхина, экскаваторе дӀогу. УАЗик тӀе хьаладеана цхьа тонна солярка ду тхуна. И ахьа даккха, цу тӀе гӀита оха. И хьалаьллалц бульдозер хьалаьккхина оха кхуза. АлхьамдулиллахӀ. И тӀулг гӀоса дела хӀинца. Давай, давай, давай. Ро-рон. Бульдозер, экскаватор хьалха йохуш. Дохку дуккха йоккхаза. Алхьамдулиллахь, хӀинца. Дӏадедавелла долу дохку, дукха боьхна метте хьалакхаьчча, гӀо юккъе. Дала мукъ лахь, салли, дедавелла, дехьаш дӏадуьйлур ду.